Mía anɔ NPP dzi hã bɔ ne mi le evenyigba tsi nyadzɔ dzi le egbe ŋkekea dzi ke nya me yi ke agblɔe ne mía nye na te agbe yome Peter kavi ne mía age ɖe nya dzi me ɖoŋui be Nusilis eve English dictionary dɔwɔƒe ye da megbe ne mí hafi nyadzɔ wòa ɖo gbɔwò le teƒe sia ɖe yi ke ele mía ekpɔm le. Ke le wɔna ye ma do ŋgɔ va yi NPP dzi hã bɔ nya me yi ke wo dze agba yi ke wo wɔ woƒe National Delegate Conference ke fia be Wotia ŋgɔnɔlawo alo akameti yeyewo ne NPP dzi hã bɔ kple susu be woate ŋu anɔ ŋgɔ ne dukplɔha le ƒe akpe kpakple blaeve-vɔ-ene ƒe ametitia wɔna yi ke ayi dzi le Ghana dukɔ me godoo. Ke metsonu aɖewo yi ke anɔ ame yi ke woawɔ dɔ abe agbalẽdzigla nenema ke Zimenɔla ene. Ne NPP dzi hã bɔbɔ le Ghana dukɔ mea, woƒe akpa dzi ko míate ŋu akɔ nenem ƒe ŋutsutsu awɔ va na mi le míaƒe nya ya tsɔ me. Ke ame yi ke nye ŋgɔnɔla ne Youth Employment Agency yi ke nye YEA dɔwɔƒee Aƒetɔ Justin Frimpong Kwedua enye ame ɖe yi ke edze agba yi ke wu eɖu. Ame yi ke ne ele edɔ wɔm ne NPP dzi hã bɔ abe agbalẽdziglã ene le Ghana dukɔ me dzi yi ke dzudzɔ de dzesii be Aƒetɔ ya dze agba yi ke wòho nenem ƒe evie le eyi ke me wò ete ŋu ɖu dzi bɔbɔe le ɖoɖoe ƒe akpa dzi. Ke Aƒetɔ koe ɖoe anya ame yi ke wo etie yi ke wò awɔ edɔ yeye yi ke nenem ƒe ametete wɔna ado mo ɖa le Accra Sports Stadium le Ege nutoa me yi wɔe be wòkpɔ akɔdametsonu 4043 yi ke agbalẽdzigla ne NPP dzi hã bɔ yi ke nye Aƒetɔ Jane Boadua Ekpɔ 2524 yi ke fia be Aƒetɔ Justin Kodua eto ŋuti kpakple akɔdametsonu 313 yi ke nye 313 votes. Ke ame yi ke nye ŋgɔnɔla xoxo ne Tamale Metropolitan Assembly yi ke nye Aƒetɔ Idrisu Musa enye ame yi ke ekplɔ Aƒetɔ John Boadu la kpakple akɔdametsonu yi ke nye 104 yi na mɔnukpɔkpɔ Frederick Opari Ansah kpakple akɔdametsonu 50. Ke nɔvi yi ke ne dze agbaglo le nene ƒe ɖoɖo wɔna ma ye nye Ramseya Edze Ramseya Edzeman Prempeh enye ame yi ke kpɔ akɔdametsonu 40 yi ke fia be nɔvi 40 wo koe xɔe de me le NPP habɔbɔ be Woate ŋu ada akɔ nɛ yi ke wòava zu agbalẽdzila gake mete ŋu kpɔ mɔnukpɔkpɔ ma le akɔdametsonu nuwɔnawo me o. Ke Aƒetɔ John Boadu nye ame yi ke wɔ dɔ le NPP dunyahebɔbɔ abe xɔlasidɔwɔla ene le agbalẽdzigblẽnyenye ƒe dɔwɔnawo me le ƒe akpe eve kple wuiatɔ̃ me hafi wova tia alo woda akɔ nɛ yi wòva zu agbalẽdzigblẽla ne NPP dunyahebɔbɔ. Ke nenye be elé ŋku ɖe Justin Kodua Frimpong ŋuti yi ke nɔvi geɖewo ɖe ŋkɔkɔ nɛ be JFK ƒe ɖoɖoa ŋutia, Enye senyala yi ke ewɔ dɔ le specialization corporate and criminal negotiation kpakple arbitration yi ke titre nye ne eva interest in land dispute kpakple asset manager yi ke kpɔe ɖe le eʋegbe mea. Enye ame ɖe yi ke nye sedɔwɔla yi ke ne elie ŋku ɖe esenya ɖe sia ɖe yi ke atso anyigba blinya nenema ke nunɔamesi alo kesinɔnu ma nyawo ƒe akpa dzia, enye ame ɖe yi ke ewɔna alo eʋlina ame ta le ʋɔnu kɔkɔe ɖe ƒe ɖoɖowɔna ŋuti. Ke do ŋgɔ ne eƒe tiatia be wò anye ŋgɔnɔla ne Youth Employment Agency dɔwɔƒe yi ke akpɔ sɔhɛwo ƒe dɔwɔɖinyawo dzi le Ghana dukɔa me ene. Enye ame ɖe yi ke nye Ashanti nutogadzi nuƒoƒola ne NPP duhabɔ yi ke yevuwo ɖe ŋkɔ na be Regional Youth Organizer ne NPP duhabɔbɔ le Ashanti nutoa me. Ke le wɔna ye me, agbalẽ yi ke ne ele esi le eƒe sukudede wɔnawo me yi ke nye LLB kɔ tso Kwame Nkrumah University of Science and Technology nenema ke hã Exɔ barrister le law kɔ tso Ghana School of Law ke Aƒetɔ Justin Frimpong Koedu eyi hã nye ame yi ke Bachelor of Science in Economic ele esi nenema ke Bachelor of Science in Land Economy ekpɔtɔ gale esi kɔ tso University of Science and Technology suku kɔkɔ ma me le Ghana dukɔ me. Ke le wɔna mea ɖe dzesi be Aƒetɔ Stephen Ntim yi ke ne eho ʋli abe ame yi ke anɔ zime ne NPP dzehabɔ yi ke yeanye zimenɔla yi ke yevu ɖe ŋkɔ na be chairman Eya me ke zi atɔ sɔŋ yi ke wòho blia ke woɖu edzi. Ke Mawu ƒe amenuveve eke neva yi dzi le eƒe akɔve kpli 12 ya me. Ye wòdze agba yi ko kpɔ akɔdametsonu 4000 kpakple wuiene yi ke nye 4014. Yi ke ne ekɔe le alafa dzi la, ele bla andre vɔ eve yi ke nye 72%. Ke aƒetɔ ŋti me hafi ne wò ate ŋu axɔ ɖoƒe yi ke ne ele Fledi Blaise ya, enye nu yi ke ede dzesii be tso ƒe akɔve kple wuiatɔ̃ ma mea, Yi le agbalẽ sia ɖe dzem ɖe Ghana dukɔ me ʋiʋli titri nye NPP habɔbɔ me nɔlawo be woate ŋu ada akɔ nɛ. Ke aƒetɔ yi ŋuti enye ame yi ke wo edea dzesi be woda akɔ nɛ le eyi ke me nɔvi aɖeke mete ŋu ʋiʋli kpli yi ke kpoe koa Fledi Bli enye ame yi ke ɖe asi le dɔ ŋuti be ne wòava xɔ edɔ ne wo ayi ɖe edzi nɛ. Ke do ŋgɔ na eƒe ʋlidodo wɔna enye ame yi ke ɖee kɔ gblɔ be nenye be woda akɔ nɛ yi ke yeva zu. Zimenɔla efia be yewoaɖu dzi le ƒe akɔme kple blavɔvɔ enie me le Ghana dukɔ me godoo ta aƒetɔ ya edo ŋugbe be madidi o la yewoadze yeƒe dɔwɔnawo gɔme kple susu be yewoate ŋu abreak the eight le Ghana dukɔ me. Ke le wɔna ya mea, fofo yi ke nye Gabi Ɔtreɖaku wonye ame yi ke do va ƒo nu. Ke le eƒe nuƒo nɔ eɖee kɔ gblɔ be dukplɔla na Akufo Addo la o. Dukplɔla ya ƒomevi ye wònye la esia to nu le Ghana dukɔ me. Eya ta nɔviwo katã le yɔyɔ wɔm be wòawɔ ɖɔliɖɔli le eƒe dukplɔƒo ŋutia, ɣeyiɣi nyuitɔ dzi ko ate ŋu awɔ nenem ƒe ɖoɖo ma le. Kristo ɖe dzesi kɔ tso Aƒetɔ Gabriel Okyere Darko gbɔ be, Le wɔnawo katã me la, dukplɔla na Akufo Addo awɔ nenem ƒe ɖoɖo le game nyuitɔ dzi. Ke nyitsɔe neva yia, agbalẽ do kɔ tso dukplɔƒe yi ke woɖee kɔ gblɔ be yewoɖo asi alo yewoxɔ dɔ le míenɔ aƒenɔ Sarah Adwoa Safo si abe ame yi ke nye ŋgɔnɔla ne nyɔnuwo, ɖeviwo kpakple hadomegbenɔnɔ ƒe nyawo dzi kpɔnya wo le Ghana dukɔ me la, yewoxɔ dɔ le esi yi ke fia be wo terminate eƒe contract abe dɔmanunɔla ene yi ke nye Minister for Gender, Children and Social Protection le Ghana dukɔ me godoo. Ke aƒenɔ Cecilia Abena Dapaah nye ame yi ke le xɔlasidɔ wɔm gbɔ hafi dukplɔla naɖo Dankwa Akufo-Addoa ne wòava tia ame yeye le nenem ƒe ɖoɖo ye me. Míaƒe nukpɔla ge yi mɔ ɖeke míatsɔ eƒe nyadzɔkɔse ɖo ye nye kia kpe ɖe mi le míaƒe ɖekawɔwɔ la ta. Ɖo ŋui be nàwɔ ɖeka kple Nusilis Ebe English Dictionary dɔwɔƒea hena wò ƒe English Dictionary kpɔkpɔ nenema ke Ebe English Dictionary kpɔkpɔ le wɔna ye me.